Good araw, class, welcome to our subject CE 2216 Civil Engineering Laws and Ethics and Contracts I will be your instructor for this semester, I'm Engineer Mark Paulo Alcala, you can call me Sir Bogart I've been a, I'm a teacher, an engineer and a businessman So today we will be discussing um, our course plan in this video So let's start Allow me to share my screen there goes So loss, Ethics and Contracts a two unit lecture course um for the third year students offered on the second term of our uh every year no? and actually just a brief background guys no class this is not the first time that I will be teaching this subject I've been teaching this ever since the beginning of time. So meron na prepared module dito, pero um, I'm happy to say that papano, um, I can give background on the laws on the law itself because I'm uh, a first year law student right now. So I'm happy to share my uh, learnings to you in this subject, especially in our field in our this and our discipline, civil engineering. So let's start. The course provides the student a generalist and specialist view of the civil engineering profession in the Philippines, ASEAN, and the world settings. It prepares the student to meet the technical, physical, social, economic, environmental, legal, and other requirements for the profession. His role in the engineer's role in policy making, the formulation, implementation of plans, programs, projects, are. clarified the service his obligations to the public client profession, the state and the church ever conscious of his/her relation to with fellow professionals, contractors, clients and the public. so basically class, um we will be dealing with the law, okay? and I'm excited kasi nyo naman n'o we are now uh, mature enough to talk about this because Isang taon na lang guys, dalawang taon na lang you will be pro you will be actual professionals. No, kayo na yung kakausap sa mga clients, kayo na yung kakausap sa mga uh contractors, kayo na yung makikipag-usap sa mga colleagues niyo, magiging colleagues na tayo during that time. And earliest now, syempre dapat alam na natin yung patas. Okay? Uh as what they always say no. Ano ba 'yung sabi sabi sa law no? Uh, ignorance of the law is not an excuse okay so yeah. so i will be an, your instructor uh this term and yeah some student outcomes inability to formulate identify, formulate, and solve complex engineering problems. Especially on situation, class, no? Especially on situations, magbabasa tayo ng mga cases, especially sa mga civil engineering projects, no? Na mayroong mga problema sa construction, no? Problema sa environment, everything that is covered by our field, no? An ability to, communicate to communicate effectively with ratio projects kasi we will have a lot of recitations ang approach natin for this uh, subject is Socratic, no? Socratic point of view in which maraming marami tayong tanong, marami tayong marami akong ibabagsak na tanong sa inyo and you should know how to answer it well, no? An ability to function effectively on a team whose members together provide leadership and collaboration. Bakit? Meron din kayong mga reports dito. No? We will talk about laws, we will talk about report, ah uh, we will talk about uh, RAs, no, mga batas and gusto natin na uh, marunong kayo mag-interpret mo. Okay? So learning outcomes, course intended learning outcomes, determine define the role of civil engineering, and the function of civil engineers as they relate to the physical, technical and socio-economic development of society. So ano nga ba talaga yung role natin as engineers? Ano ba yung purpose natin? Mapag-uusapan natin yan when we talk about the civil engineering law basically. Yan. So determine the multidimensional aspects of civil engineering practice at the local, national, and international levels taking into consideration a proper technical and legal framework. Take note of the term legal when we talk about legal class it's already the law. no And lagi yung tatandaan uh salus populi suprema lex no? The welfare of the people is the supreme law. No? 'Yon. Pag sinabing legal framework no. Yung um we are talking about the principle of the so of social justice class no. Gusto nating pahalagahan yung uh, Ano ba 'to? The people, now basically. So to improve the quality of the lives of our countrymen. Utilize tools, skills in solving practical problems which involve professional intervention, taking into account the needs of the public, clients. So diba? we're talking about the people. All it no. They seek the moral and ethical dimensions of civil engineering profession as a member of society and of the church. And ito na. present case studies relevant to the civil engineering field. Ah, meron pa pala. Silo 6 positively impact on both on the uh, private and public practice, no? public sectors through active engineering advocacy. So some, uh, actually dahil we we're talking about the loss, no? lahat yun covered dito sa SDG. Pero ito na lang yung nilagay natin. So, just a quick review of our syllabus. No? So, on online tayo for this week. Just a court, course orientation. I will be sending a separate uh, videos on uh, civil engineering discipline and courses of obligations. So, send ko na lang sa inyong mga class leaders. So, we'll talk about uh, obligations and contracts. Natural and juridical persons, the C professional, her clients in the state and the C professions, the church and poverty of the alleviation. So we will talk about also on different laws, particularly construction law, labor laws, and ADRs. Now alternative disputes resolution and other jurisprudence. We will talk about agencies. So sa mga naging student ko on Envice, uh, science Science Engineering, no? nagkaroon tayo ng kaunting background on uh, national government agencies. And pag-uusapan natin sila dito in um uh, mas malalim na mas malalim na pag-uusap. So, documentation industrial properly rights, civil engineering advocacy. So, a lot of activities, lahat naman 'yan, no. Sanay na tayo sa mga sa, mayroon tayong uh, um pre-final exam, final examination, we will have recitations, sheetworks and quizzes and reportings. So, wala naman tayong fieldwork siguro dito. And you may screenshot this also na ano, yung mga ating mga references. So, mga batas talaga, no, mga batas ang pag-uusapan na. So, eto mga to, yung uh, computation natin, I can update this naman. No? So, pwede ako mag, uh, mag, ano dito, no, mag, mag uh, edit dito. So, mas tataasan natin sa recitation. And, pantay-pantay, no? Recitation, exams, and reports. Okay? So go get that uh, flat one. No? So eh, lahat ng to eh i send ko na lang din sa sa inyo no sa ating course site for you to review also. So 'yun lang naman siguro. Kung meron pa kayong tanong, class, just comment down in this video or message me personally in my email or in my social media accounts. And I will be sending also a separate video on uh, the civil engineering discipline. So I look forward for our uh, five months together. So yun lamang. Thank you and God bless you Bye-bye.